Anchatam kuyayki taytay, kaypim kachkanki, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Almaytam huyki taytay, kawsayllaytam huyki taytay, hamunaychakuy ñuqapa kawsayniypi niy. Hamunaychakuy ñuqapa kawsayniypi taytay, hinaspayki munasqaykita ruray. Qampa munasqaykiman kawsakuyta munani, aleluya. Qampa munasqaykiman hina kawsakuyta munani. Qam chuyanchaykuway taytay, chuyanchaykuway Diosnillay, almaymi alabasunki. Kaypim kachkanki Diosnillay, kaypim kachkanki taytay, atiyniykita chaqchurimuy Diosnillay, atiynikiwan pachaykachiwayku taytay, ama hina kaspayki. Aleluya, aleluya, almaymi alabasunki taytay. Gloria al nombre Señor. Chaypi niy taytanchikta, gloria al Señor, tukuy sunquykiwan niykuy taytay, haykatam kuyayki nispayki, anchatam kuyayki taytay niy ñañay turiy. Kuyaykim Diosllay niy, kuyaykim taytay. Paymi puntata kuyaykuwarqanchik ñañay, hatun kuyapayakuynin maynam kaypi kachkanchik. Aleluya, misericordian maynam kaypi kachkanchik, mana paywanqa maypiraq kachkachwan. Pero Tayta Diospa kuyapayakuyninmi ayparamuwarqanchik, hinaspanmi hurquykuwarqanchik chay mana allinkunamanta, tutayay ñanmanta, achki ñanman pusamuwarqanchik. Aleluya. Manam imawanpas pagayta atichwanchu Taytanchikman. Aleluya. Aleluya, paymi yawarninwan mayllaykuwarqanchik. Hatun kuyakuyninwan salvaykuwarqanchik. Aleluya. Gloria al Señor. Adora y alaba ñañay chaypi Taytanchikta. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, chaypi niykuy ñañay tukuy sunquykiwan. Makikita huqarispayki niykusunchik Taytanchikta, Taytay anchatam kuyayki nispa. Gloria al Señor, aleluya. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Huktawan niy ñañay turiy. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Aleluya, mana qanwanqa imaynaraq kayman ñañay. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Qanmi kawsayta quwanki ñañay. qanwanqa imaynaraq kayman. Imaynaraq kayman Taytay mana qanwanqa. Gracias hatun kuyakuyniykimanta Taytay tutayaypi kachkaptiy. Achki ñanman pusamuwasqaykimanta gracias Taytay. Aleluya. Aleluya, Señor, yupaychay ñañay turi. Anchatam kuyayki. Mana Qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana Qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qammi Kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi Vidayta akchinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana Señor, mana qanwanqa imaynaraq kayman. Aleluya, mana paywanqa imaynaraq kachwan ñañay turi. Paypa kuyakuyninman hinam kaypi kachkanchik. Paymi hatun kuyakuyninwan pusamuwarqanchik. Aleluya, almaymi alabasunki Taytay. Mana qanwanqa Imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Aleluya, adoray ñañay turi, adoray. Mana paywan imaynaraq kachwan, maypiraq kachwan. Paypa misericordianmi ayparamuwarqanchik ñañay, chaymi kaypi kachkanchik. Yupaychasun agradecimientomanta, gloria al Señor. Yupaychasunchik payta hatun kuyakuyninmanta, misericordianmanta, aleluya. Payqa hatun atiyniyuqmi. Hatunmi atiynin paypaqqa manam imapas sasaqa kanchu, aleluya. Mañakuy turi ñañay, mañakuy payqa kaypim kachkan, aleluya. Aleluya. Hatun Atiyniyuqmi Diosllayqa. Hatun atiyniyuqmi Diosllayqa. Hatun Atiyniyuqmi Diosllayqa. Hatun atiyniyuqmi Diosllayqa. Payman hamuspanmi ñirqa. hamuptinpas, imaña kawsayninchikman hamuptinpas, aswan mastaraq payman hapipakusun, ñañay turiy. Payqa kaypim kachkan. Payqa kaypim kachkan, ñañay turiy. Aleluya, almaymi alabasunki, Taytay. Kaypim kachkanki, Taytay, kaypim kachkanki. Presenciaykim kaypi kachkan. Almaymi alabasunki, Diosnillay, almaymi alabasunki. Payqa kaypim kachkan. Mañakuy turiy, ñañay, yupaychay, yupaychay, Taytanchikta yupaychay. Aleluya. Aleluya, almaymi alabasunki. Qamyá Taytay, kunan hora glorificakuy, atiyniykita chaqchurimuy. Sapakama churikiman, Taytay. Atiynikiwan pachaykachiwayku ama hina kaspayki. Sapa punchaw yachachiwayku qamta qatinaykupaq, Taytay. Kawsayniykupi munaychakuy ama hina kaspayki. Almaymi alabasunki. Adoray, ñañay, yupaychay. Aleluya. Payqa kaypim kachkan, payqa kaypim kachkan, ñañay. Presencian kaypi kachkan, ñañay. Mañakuy, Taytay, atiynikiman huntaway nispayki. Atiynikiman pachachiway, ñañay. Aleluya. Qanmanta masta munani, qanmanta yachayta munani, mastaraq, ñañay, turiy. Almaymi alabasunki, Taytay, aleluya. Almaymi alabasunki, Taytay, qamyá glorificakuy, qam munaychakuy kunan horas, Taytay, kay serviciopi. Taytay, sapakama churikita usay, Taytay, qam glorificakuy kunan horaspi, Diosnillay. Gloria al Señor, aleluya. Amén, gloria al Señor. Taytanchik saminchasunki, ñañaykuna, turiykuna. Amén, gloria al Señor. Huktawanraq Taytanchikpa wasinpi. Amén, ñañay, hatun kusikuymi. Tayta Diospa wasinpi kay. Amén, gloria al Señor, ima sumaqmi. Paypa presencian sintikuy, ñañay. Payqa kaypim kachkan, aleluya. Gloria al Señor, ima sumaqmi, gloria al Señor. Paypa presencia siente, ñañay, mañakuy chaypi, aleluya. Payqa kaypim kachkan. Aleluya, almaymi alabasunki, Diosnillay. Almaymi yupaychasunki, aleluya. Gloria. Gloria al Señor, aleluya. Taytanchik saminchasunki, ñañaykuna, amén. Gloria al Señor, chaynallataq saludanchik redes sociales ukuntakama qawamuqninchikkunatapas, amén. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Tayta Diosman yupaychay, amén. Gloria al Señor, chaynaqa ñañaykuna, turiykuna, kay urapi, gloria al Señor, cultonchikta qallaykusunchik, amén. Ñañanchikkuna hatun bendicionninkuna kachkan, amén. Ñañanchik Vilma Garamendi, lectura bíblica apamuwasunchik, amén. Himnokunatañataq turinchik Rafael apamuwasun, gloria a Dios, aleluya. Testimoniowan hermanonchik Norberto, amén, gloria al Señor. Corokunata apamuwasun ñañanchik Paulina Cuadros, amén, gloria al Señor. Haykam kusikunchik, ñañay, turiy. Amén, gloria al Señor. Hatun kusikuymi Tayta Diospa wasinpi kay, amén, gloria al Señor. Aleluya, chaynaqa Taytanchikman yupaychasunchik, amén, gloria al Señor. Chuya Espíritu kaypim kachkanki nispa, amén, gloria al Señor. Ahí chaypi yupaycha, ñañay, tukuy sunquykiwan, aleluya, gloria al Señor. Chuya Espíritu atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunantam suyayachkaniña, Diospa hamunantam suyayachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman hanayman mana mudaymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Chuya Espíritu atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunantam suyayachkaniña, Diospa hamunantam suyayachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman hanayman mana muraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Suyachkanchik Taytanchikpa kutimunanta. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Ñuqanchikwan ñañanchik Vilma, amén. Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykachiwasunchik. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosninchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna. Gloria al Señor, gracias Dios Taytanchikman kachun kay hatun bendición quykuwasqanchikmanta. Chaynallataq saludakuni llapallan Facebook ukuntakama hawakamuqkunatapas. Gloria al Señor. Kunanja ñawinchaykusunchik Diospa qillqanta. Gloria al Señor. Kichaykuychik Mateo qillqapi qanchis hatun tahayninpi uchuy tahayninñataq 21. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Kaynatan nin Diospa qillqan. Tayta Diospa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Manam Señorllay, Señorllay nispa lliw niwaqniykunachu Diospa munaychakuyninmanqa yaykunqa. Aswanqa hanaq pachapi kaq Taytapa munasqanta ruwaqkunallam. Juicio punchawpiqa achkallañam niwanqaku, Señorllay, Señorllay, manachum sutikipi profetizarqaniku? Manachum demoniokunatapas sutikipi qarqurqaniku? Manachum achka milagrokunatapas sutikipi ruwarqaniku? Nispanku. Hinaptinmi nisaq, manam riqsikichu, mana allin ruwaqkuna. Qayllaymanta anchuychik nispa. Gloria a Dios. Chaykamalla Tayta Diospa qillqan. Gloria al Señor. Aleluya. Mañakuykusun Diosninchikta. Gracias, papallay, Diosllay. Gracias, Señorllay, yachaykachiwasqaykikumanta, Taytay. Chaynallataq, Señor, almakunatapas hinalla salvay. Rimapayay, Taytallay. Gracias, Jesús. Churiyki Jesuspa sutinpi. Amén. Gloria a Dios. Tayta Diosninchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna. Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi Tayta Diospa qillqan. Amén, ñañay turiy. Gloria al Señor, yachachiwanchik, aleluya. Gloria al Señor, chaynaqa sapa punchaw vidanchikta chuyanchayman churasunchik. Amén, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa, gloria al Señor. himnokuna apamuwananchikpaq, gloria al Señor, huk kuruta takiykusunchik, amén. Cumplikunñam Diospa nisqan nispa, amén. Gloria al Señor, aleluya. Tukuy sunquykiwan takiy ñañay, amén. Payqa kaypim kachkan, gloria al Señor. Cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan, cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta, tukupay punchawpim chaskinki atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta. Cumplikunñam Diospa nisqayki qusqan. Takiy ñañay turiy, aleluya, payqa kaypim kachkan. Diospa promesankunaqa cumplikunqam ñañay, aleluya. Pay punchawpim chaskinki atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun, atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun, musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta, atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun, atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun, musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Gloria al Señor, aleluya, aleluya, gloria al Señor. Chaynaqa ñuqanchikwan, gloria al Señor, takiykachiwasun hermanonchik Rafael, amén, gloria al Señor, aleluya. Gracias, Padre, en nombre de Jesús. Wawqi panikuna, Dios taytanchik bendecisunkichik, amén. Gracias, taytata quni, amén. Manam dignochu kani, merecinichu, amén. Pero gracias, amén. Chaynaya takiykusun. Himno 124, amén. Kay himnom nin, niwanchik, tukuy pacha kamariykuq, amén. Gloria a Dios. Maskaykuchik, amén, apuraman, hinaspa mana ama dejaykichikchu yupaychayta, amén. Porque ñuqanchik masta munanchik Tayta Diosmanta, amén. Gloria a Dios. Amén. Tarunkichikchu wawqipanikuna? Amén. Gloria a Dios. Amén. Takiykusunya, amén. Tukuy pacha kamarikuq qhispichiqni Señornillay. Tukuy pacha kamarikuq qhispichiqni Señornillay. Chayraqmi riqsikuni chiqap Diosni kasqaykita. Chayraqmi riqsikuyki chiqap Diosni kasqaykita. Karun karun purichkaqtam, wañuy ñanpi kawsachkaqtam. Karun karun purichkaqtam, wañuy wañuy kawsachkaqtam. Qamlla chiqap kuyakuywan qayawanki qayllaykiman. Qamllam chiqap kuyakuywan qayawanki qayllaykiman. Chayrayku musyakuni kallasqayta. Chayraqmi musyakuni millay runa kallasqayta. Huchallap. Huchallapi tuytusqayta, Jesusnillay chaskikuway. Huchallayta mayllaykuway, sunqullayta limpiaykuway. Huchallayta mayllaykuway, sunqullayta limpiaykuway. Yawarllayki chaqchusqawan, ñuqallaypaq pawamuway. Yawarllayki chaqchusqawan, ñuqallaypaq pawamuway. Jesusqa kaykullami, cruznillantam rikuniña. Jesuspaqñam kaykullani, cruznillantam rikuniña. Señornilla wañusqanta, wiñaypaqña kawsasqanta. Señornillaypa wañusqanta, wiñaypaqña kawsasqanta. Kuyakusqay runa masi, kay pachapi waqaq masi. Kuyakusqay runa masi, kay pachapi waqaq masi. Salvaqllayta chaskikuyku, kuska kusikunanchikpaq. Llaqta chaskikuyku, kuska kusikunanchikpaq. Amén, gloria a Dios, amén. Gloria a Dios. Chaynata yupaychaykusun, amén. Himno 136wan, amén. Kay himno niwanchik Jesucristo wiñay kawsaq. No. 137wan, amén. Perdón. Amén, gloria a Dios. Kay himno niwanchik adorellasami hatun Dios nitaqa, amén. Gracias, Señor, en nombre de Jesús. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gracias, Señor. Amén. Vamos a cantar. Takikusun, amén. Adorallasaqmi hatun Dios nitaqa. Yupaychallasaqmi Cristo Jesús taqa. Kuyakunitaqa kawsakuqnitaqa. Kuyakunitaqa kawsakuqnitaqa. Adorallasaqchik chiqa Dios ninchikta. Alaballasunchik Diospa churillanta. Llapa huchallanchik pachasqanmanta. Chuya Espíritu quwasqanchikmanta. Hanaq pachamantam uraykamurqanki. Cruzpi ñakarispa wañupuwarqanki. Hina huchasapa qampi iñinaypaq. Huchaykunamanta librawanaykipaq. Qammi kriyasanchik chiqa Dios ninchikta. Alaballasunchik Diospa churillanta. Pachasqanmanta. kaq Diosnillayqa. Qammi Jesús kanki chiqap kuyakuqniy. Yawarllaykiwanmi rescataykuwanki. Kirillaykiwanmi hampiykuwanki. Adorallasunchik Diosninchikta. Alaballasunchik Diospa churillanta. Llapa huchallanchik pampachasqanmanta. Chuya Espíritu quwasqanchikmanta. Chaymi kunan quyki tukuy sunqullayta. Qamllamanmi quyki tukuy kallasqayta. Kikillayki wiñaypaq tiyakuykuy. Tukuy vidallaypi qamlla munaychakuy. Adorallasunchik chiqap Diosninchikta. Alaballasunchik Diospa churillanta. Llapa huchallanchik pampachasqanmanta. Chuya Espíritu quwasqanchikmanta. Amén, gloria a Dios. Ñuqawan kay kamalla wawqi panikuna puntawan pusawasun. Paninchik María Gutiérrez, amén. Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi Tayta Diosman yupaychay ñañay turiy, amén. Gloria al Señor, aleluya. Payqa hatunmi, amén. Gloria al Señor, aleluya. Sayariykuy ñañay turiy, amén. Gloria al Señor, payqa kaypim kachkan, aleluya. Yupaychasun, amén. Gloria al Señor, turinchik Norberto testimoniota apamunanchikpaq takiykusun Diosninchikman, amén. Gloria al Señor. Cristom chiqap kaq ñanpas kawsay hukuqpaq nispa. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Paymi chiqap ñan, amén. Gloria al Señor, aleluya. Cristom chiqap kaq ñanpas kawsay hukuqpas mana paywan pita Diosman chayanman. Cristom chiqap kaq ñanpas kawsay hukuqpas mana paywan pita Diosman chayanman. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa, wanakuqman wiñay kawsaytam qunqa. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa, wanakuqman wiñay kawsaytam qunqa. Cristom chiqap kaq ñanpas kawsay hukuqpas mana paywan pita Diosman chayanman. Cristom chiqap kaq ñanpas kawsay hukuqpas mana paywan pita Diosman chayanman. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa, wanakuqman wiñay kawsaytam qunqa. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa, wanakuqman wiñay kawsaytam qunqa. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, chaynaqa testimoniota uyariykusunchik turiy ñañay. Amén, gloria al Señor. Ñuqanchikwan turinchik Norberto. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Wawqillaykuna, panillaykuna, Dios taytanchikpa sumaq sutinpi kay tarde rimakaykamuykichik. Gloria a Dios. Amén. Rimakuykunitaq pastoranchik Tayta Diospa wawan sierva Esther Castillo. Chaynallataq wawqillanchik panillanchikkunatapas rimakuykuni. Gloria a Dios. Tayta Diosmanmi graciasta qukuni kunan kay tarde. Kay oportunidad quykuwasqanmanta wawqillay panillay aún mana merecinichu kaypi sayaykuypaq. Tayta Diosninchikpa llakipayakuyninqa hatunmi, gloria a Dios. Wawqillay panillay Tayta Dios permitiykuwan kunan kay tarde qamkunaman willakuyta willariykunaypaq imayna kasqay, imaynam kachkani wawqillaykuna, imaynatam Tayta Diosninchik pa caminonta riqsiykurqani wawqiy pani. Gloria a Dios, ñuqam wawqiy pani nacikurqani distrito Chinchawasiman perteneceq Taxa llaqtachapi. Gloria a Dios. Chaypi wawqiy pani provincia Churcampa, chaynallataq departamento Huancavelicama. Gloria a Dios, chaylawmi wawqiy pani ñuqa kani. Amén. Wawqiy pani taksallaraq kachkaspaymi qawarqani papayni mamay Tayta Diosninchikpa chuya qillqan chaskikusqanta y iñikusqanta ñuqa tantiarqani, yacharqani taksallaraq 10 watayuqchu kachkarqani wawqiy pani. Chaymi wawqiy pani paykuna chay llaqtaypi rikurirurqa casi sapallan yupay evangelio nisqa. Pero wawqiy pani chaytam runa yacharurqa hinaspanmi papayniyta mamayta chiqnikuyta qallarirqa. Chaytam wawqiy pani mana ñuqa comprenderqanichu ni entenderqanichu chay chayna aflicción papayniykuna pasasqanta. Pero chaymi ñuqa yuyachkani wawqiy pani Tayta Diosninchiktam qatikuraniku kusisqa chay llaqtapi wawqiy pani karu llaqtaman serviciomanpas rispa wawqiy pani kusisqam Tayta Diosta qatikuchkarqaniku. Hinachkaptinmi wawqiy pani Tayta Diosninchik papayniyta mamayta ña allin responsablemanña churaykurqurqa chay llaqtapi. Wawqiy pani pero mana allin hatariramurqa hinaspanmi wawqiy pani papayniyta mamayta llumpayta maqaykurqaku. Chayna maqaykuptinkum wawqiy pani ñuqañataq afliccionniyuq mancharisqa hina kay manchatiku hina wawqiy pani chay mana allin chaynata sunquyman yaykuramuriraptin manchakusqa kawsarqani wawqiy pani. Pero huk punchaw Tayta Diosninchik wawqiy pani pastoranchik Esther Castillo pa willakuynin predicandakama wawqiy pani ñuqata rimariykura kay vidayman. Kay avenida 28 de Juliopi chaypi chayaykurqani wawqiy pani hatun afliccionniyuq sasachakuyniyuq manañam maypipas tarirqanichu huk hawkayayta o kay vidaypi aflicción hawkayay tariyta wawqiy pani. Hinaspaymi wawqiy pani aún ñuqa rirqaniraq manaraq chay 28 de julio chay 1781 chayman chay iglesiaman chayachkaspa wawqiy pani maskarqani allinyayta hawkayayta hinaspam patria sirviq nispay chaypiqa allinyaramusaqmi nispay chaypiqa chinkarunqam kay sasachakuyni llakikuyni llumpay aflicción karqa mana puñuytapas atirqanichu wawqillay panillaykuna. Pero chaypipas astawan wawqiy pani accidentemanraq wichiykururqani chaypi wawqiy pani. Pero Tayta Diosninchikmi wawqiy pani chaymanta hurquykamuspan kay allin willakuy quechuapi Tayta Diospa wawan sierva pastoranchik Esther Castillo willakuchkasqa. Ñuqa chaymi chay quechuapi entendeykurani Tayta Diospa chuya qillqanta wawqiy pani. Hinaspaymi wawqiy pani chay punchawmantam wawqiy pani chinkarura chay sasachakuyni chay tutapas hatun aflicción chinkarurqa wawqiy pani. Chaymi wawqiy pani Tayta Diosman graciasta qukuni. Gloria a Dios, aleluya. Payqa kuyakuqmi, llakipayakuqmi. Paypa hatun llakipayakuyninman wawqiy panillaykuna chay hawkayayta tariykurqanis. Gloria a Dios, chaymi wawqiy pani kay watakunapipas ari wawqiy pani llapanchikmi pasaykurqanchik hatun sasachakuyta. Wawqiy pani ñuqatapas Ñawi nanakurqa llumpayta wawqiy paniy, hinaptinmi aún sapallay wawqiy paniy mañakuni, Tayta Diosninchikta qayakuni, imañataq kay ñawiyqa nispa mana kay cuerpopa soportaynin atinata ñawiy nanakun wawqiy paniy, mana valinchu ni llamkaq rinaypaq, nitaq wawqiy paniy ni calleman lluqsinaypaq, wayrata, luzta, akchikunata manchakun, rupayta manchakun wawqiy paniy nanakun. Wawqiy paniy Tayta Diosninchikta qayakuni, imaynataq comprendiykachiway, entendiykachiway kay afliccionta Taytallay, hinaspayki qam sanuyaykachiway nispa Tayta Diosta qayakuni. Llumpayta astawan nanarikamun ñawi wawqiy paniy. Hinaptinmi Tayta Diospa wawan pastoranchik sierva Esther Castillota qayakuni. Ñawillaymi nanachkan, pastora oracionwan yanapaykuway nispa wawqillay panillay. Hinaptinmi wawqiy paniy pastoranchik chay mañakuyta oracionta ruwaykurqa wawqiy paniy, hinaptinmi kay Tayta Diospa makin hinaraq chayaykamura vidayman hatun kusikuy sanuyay wawqiy paniy. Aún paniy kanan kachkanraq nanay kachkanraq, pero wawqiy paniy Tayta Diosmi poco a poco, día a día sanuyayta quwachkan kay ñawillayman wawqillaykuna panillaykuna. Tayta Diosninchikqa kuyakuqmi wawqiy paniy kasqa. Tayta Diosninchikqa llakipayakuqmi. Ari wawqiy paniy chay nanaywanmi mana Tayta Diosta qunqanichu wawqiy paniy siempre. Aún kay Salmos 37:24 nin, suma sumaq Tayta Diospa qillqan, mana mayqin wawaytapas pampapiqa dejarusaqchu, siempre uqarisaqmi nispa niwanchik wawqiy paniy. Chaymi wawqiy paniy Tayta Dios wawqillay panillay siempre wawqiy ñawpaqman pusawachkan. Gloria a Dios, wawqillay panillay Tayta Dios ya bendeciwasunchik hatatumpi. Kaykamalla wawqiy paniy, gloria a Dios. Ñuqapa testimonio y gloria a Dios. Tayta Dios bendeciwasunchik wawqillaykuna panillaykuna. Gracias Dios Taytanchikman wawqiy paniy hermananchikwan. Gloria al Señor, aleluya, aleluya. Ima sumaqmi testimonio, amén, gloria al Señor. Taytanchik llapanchikta hurquykamuwarqanchik tutayayukumanta akchiman, amén, gloria al Señor, aleluya. Sayariykuy ñañay turiy, amén, gloria al Señor. Diosninchik hina kaqlla, manam payqa cambianchu, amén, gloria al Señor, aleluya. Ima mañakusqanchiktapas paymi uyariwanchik, aleluya. Gloria al Señor. Takispa yupaychasun nispa yupaychaykusunchik taytanchikta, amén, gloria al Señor, aleluya. Ñañanchik Paulina corokunata apamuwananchikpaq, amén, gloria al Señor, aleluya. Saludanchik chaynañataqmi chiqninchik Esther Castillutapas, pay ñuqanchikwanña kachkan, amén, gloria al Señor, aleluya. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta, takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa, paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta, takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa, paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. chaynallataq ñuqanchikwan ñañanchik Paulina, amén, corukunata apamuwasunchik. Kanqaykuwan saludanchik ñañay turi. Gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik llapallan turi ñañaykuna. Kay puncha, kay tarde, hatun kusikuypi, Tayta Diospa wasinpi tarikunchik. Mana paywanqa maypiraq kachwan, imaynaraq vidanchik kanman. Yuyari turi ñañay, imaraq vidanchik kanman, maypiraq waqastin purichwan mana Dioswanqa. Paypa misericordianpim kaypi kachkanchik. Aleluya, almallaymi alabasunki, Señor. Tayta Diospa presencian kaypi kachkan, makikita altuman uqarispa mañakuy Dios taytanchikta chaypi. Taytay obrata ruway vidaypi nispa, uqariway taytay, manam kaynallaqa kaymanchu wañusqaqa nispa. Aleluya, aleluya, almallaymi alabasunki, qanmi kaypi kachkanki Dios taytallay. Aleluya, gracias Señor, gracias Padre. Aleluya, Tayta Dios malabasun sunquy todo turi ñañaykuna Dios Tayta vidanchikpi obra ruwananpaq Señor, aleluya, gloria al Señor. Kay kuruwan kunanpuni akllakuykipim sirvinaykipa nispa, gloria al Señor, aleluya. Kunanpuni akllakuykuy pim sirvinaykipa ñuqallayqa wasintinmi sirvisaqku chiqap Diosta. Kunanpuni akllakuykuy pim sirvinaykita ñuqallayqa wasintinmi chiqap Diosta sirvisaqku. Maskaykuy, maskaykuy, Diospa Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqallanpi, chaypim tarinki almaykipa salvacionta, chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Kikin Señor Jesusmi almayki salvaqa. Kikin Señor Jesusmi almayki salvaqa. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Paypim tarinki almaykipa salvacionta. Diosnillaypa qillqanta kawsaq chuya simi. Diosnillaypa qillqanqa kawsaq chuya simi. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Chaypi tarinki almaykipa salvacionta. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqallanpi. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqallanpi. Chaypi tarinki almaykipa salvacionta. Paypim tarinki almaykipa salvacionta. Kikin Señor Jesusmi almayki salvaqa. Kikin Señor Jesusmi almayki salvaqa. Paypim tarinki almaykipa salvacionta. Paypim tarinki almaykipa salvacionta. Yachanim Dios Taytay huqariwananta. Yachanim Dios Taytay huqariwananta. Kay allpa pachamanta hanaq pachamanña. Kay allpa pachamanta hanaq pachamanña. Yachanim Dios Taytay huqariwananta. Yachanim Dios Taytay huqariwananta. Kay allpa pachamanta hanaq pachakama. Kay allpa pachamanta hanaq pachakama. Iñikuy ñañay, iñikuy turi, huqariwasunmi. Iñikuy ñañay, iñikuy turi, huqariwasunmi. Kay allpa pachamanta hanaq pachakama. Kay allpa pachamanta hanaq pachakama. Yachanim Dios Taytay huqariwananta. Yachanim Dios Taytay huqariwananta. Kay allpa pachamanta hanaq pachakama. Kay allpa pachamanta hanaq pachakama. Iñikuy ñañay, iñikuy turi, huqariwasunmi. Iñikuy ñañay, iñikuy turi, huqariwasunmi. Kay allpa pachamanta hanaq pachakama. Kay allpa pachamanta hanaq pachakama. Gloria a Dios, aleluya. Cercallañam turi ñañaykuna kachkan hanaq pacha Tayta Diospa wasinman ripukunanchikpaq. Gloria al Señor, hermananchik María continuanga. Gloria al Señor, aleluya. Kaykamaya ñuqawan. Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi Tayta Diosman yupaycha ñañay turi. Amén, gloria al Señor. Taytanchikman gracias quni kay hatun privilegio huwasanmanta, gloria al Señor. Jovenkuna kay punchaw tocawarqaku dirigi. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa Tayta Diosman gracias kachun kay hatun bendicionmanta. Chaynaqa ñañay turi uyariykusunchik Tayta Diospa qillqanta. Amén, gloria al Señor. Ñuqanchikwan michiqninchik Esther Castillo. Amén, gloria al Señor. Taytanchik saminchasunki sierva. Gloria a Dios, aleluya. Diosninchikman kachun gloria, payman kachun alabanza. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik, turillaykuna, ñañallaykuna, amén. Huk abrazo llapaykichikpaq, aleluya, kay quechua rimaqkunapaq, wak llaqtakunapipas, kay Diosninchikpa wasinpipas, hermananchik Eusebia haykam saludankichik, amén. Kusikunchikmi rikuykuspanchik, amén. Aleluya. Llapaykichiktam qamkunata napaykuykichik, amén. Aleluya, hermananchik Soledadpa aylluntapas kaypi kachkanku, amén, visitaramunku, amén. Tayta Dios saminchachun, amén. Ayacuchumantaraq, Tayta Dios saminchachun. Kaypipas kachkan napaykunchiktaqmi, gloria a Dios, aleluya. Kay redes sociales, gloria al nombre del Señor, amén. Kay redes sociales, Facebook nisqanpi, YouTube, chaykunapi, amén. Chaymi, aleluya, kay runa simipipas ñuqanchik lluqsiykuchkanchik llaqtakunaman, hinaspapas kay llaqta masinchikkunam kay cuarentenawan yacharun kaykuna manejaytapas. Haykam kusikunkichik, amén. Mana kay cuarentena kaptinqa mana yachachuwanchu karqa kay redes sociales, WhatsApp, YouTube, Facebook, chaykunaman yaykuchkanchik, Tayta Dios palabran uyarikuq. Chaynam achkallaña llaqtakunapi, Ayacuchopi, Huancavelica, Bolivia lawtapas ñuqanchik napaykunchik, amén. Chile, Ecuador, Tayta Dios saminchachun, hinaspataqmi napaykunchik tukuy Arequipa, wak zona sur, Cusco, Puno, Juliaca, chaykunata, amén. Haykam kusikunkichik ñañaykuna, turaykuna, amén. Tayta Diosman kachun gloria, Tayta Diosman kachun alabanza, alabay Tayta Diosta, amén. Aleluya. Paykunam saluduta apachimuwanchik kay iglesia San Pabloman. Amén. Emilia Díaz, haykam saludankichik Emilia Díaz, wak redes sociales ukuntakama. Nelly Ayma, Tayta Dios saminchasunki ñañay Nelly. Elizabeth Kawana, amén. Tayta Dios saminchachun. Turinchik Marcelo Gosme, Ayacuchupim pay kachkan llaqtanpi, amén. Predicachkanmi Diosninchikpa qillqanta hinalla predicay turillay, amén. Esposanwan Juliawan, amén. Paykuna kachkanku Ayacuchopi. Marianela Allison, Tayta Dios saminchasunki. Antonella Sari Carrasco, amén, Tayta Dios saminchasunki, aleluya. Aide Mamani, Walter Leguía, Charo Laura, Daniel Cruz, Dominga Chino, Arequipa, Ayacucho, Charo Laura, Ayacuchopi paypas, Dominga Chino, Arequipa, Tayta Dios saminchasunki, Dominga, amén. Celia Cance, Dominga, René Mamani, amén. De Churcampa, René Mamani, Churcampa, Huancavelica, haykam kusikunkichik. Liliana Graciela, Toribio López, chay llaqtakunamantam apachimuwanchik saludota. Ñawpaqman riychik ninmi, ñuqaykupas bendecisqam kachkaniku programawan. Paykunapas uyarikunmi sapa domingo, uyarikunku martes ninpi, jueves ninpi, suyachkan kay qillqata quechuapi. Miskim qillqa ninkum paykuna, chay quechuallapi rimawaqchik nispa, arí chaymi rimachkanchik quechuallapi. Amén. Llaqta masinchikkuna uyarikunanpaq claruta Tayta Diospa qillqanta entiendenanpaq, ñawinchananpaq. Amén. Aleluya. Sichu ñuqanchik mana allintachu yachasun qillqanta, saqram engañawanchik. Mana ñawiyuq kaptinchik, chaymi hamunanchik Tayta Diospa wasinman. Amén. Aleluya. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan consagrado llaqta. Kaypim kachkan kasukuq llaqta. Tayta Dios kuyapayaq llaqta. Manam kaypi kanchu chay munaysapakuna, munasqan ruwaqkuna, sunqu nanachikuqkuna. Manam kaypi kanchu llutanman puriqkuna. Kaypim kachkan hanaq pachaman riy munaqkuna. Aleluya. Tayta Diosman kachun gloria. Payman kachun alabanza, ñañallaykuna. Amén. Así kunan yari liykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Amén. Llapaykichik kichaykuychik imatataq Tayta Dios kunan yachachiwasun. Wasinman chayamuptinchikqa Tayta Diosmi yachachiwanchik ñañaykuna. Rimapayawanchik. Gloria kachun Taytanchikman. Haykataq qamkuna hamurankichik Tayta Dios rimapayasunaykichikpaq. Ñuqa hamurqani Tayta Dios rimapayawananpaq. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Aleluya. Qampas llapaykichikpas chaypi kachkankichik Tayta Dios rimapayasunaykichikpaq. Aleluya. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpim ñawinchaykusun Diosninchikpa qillqanta. Primera de Tesalonicenses, Raki Tawa, capítulo 4. Amén. Aleluya. Primera de Tesalonicenses, capítulo 4. Hukmanta hasta pusaqkama. Amén. Tayta Dios hayawanchik kay kay sutichasqam kanqa. Tayta Diosmi hayawanchik chuya kawsayman. Amén. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Wawqi panillaykuna, qamkunatam yachachirqaykichik Diospa munasqanman hina kawsanaykichikpaq. Chaynatam qamkuna kawsachkankichik. Señor Jesusraykum ruegakuspa mañakuyki aswanraq chayna kawsanaykichikpaq. Qamkunaqa yachankichikñam Señor Jesuspa kamachikuynin qumusqaykunata. Diosqa munan mana huchayuq kanaykichiktam, hinaspa huchapakuymanta rakikunaykichiktam. Sapakamayá warmillaykichikwan kaychik ama huchallikuspa chaynataq respetaspa. Amayá aychaykichikpa mana allinkuna munasqantaqa ruwaychikchu, Diosta mana riqsiq runakuna hinaqa. Chaynaqa amayá pipas runamasintaqa kamachichunchu, nitaq engañachunchu. Señorqa tukuy chaykunataqa vengakunqam. Ñam chaykunamantaqa willarqaykikuña. Diosqa manam millakuypaq hucha ruwaypi purinapaqchu hayawarqanchik, aswanqa payllapaqña kawsanapaqmi. Chaynaqa kay yachachisqayta wischupakuqqa manam runatachu wischupakun, aswanqa Chuya Espíritu qusuqniykichik Diostam. Taytay Diosllay, saminchay kay qillqaykita. Qanman kachun gloria, papallay Diosllay. Aleluya, kay wawaykikuna uyarikamuchkan. Taytay llaqtakunapi, papallay, rimapayaykuy, taytay rimapayaykuy. Kay wasiykiman hamusqaykutapas, taytay, presenciaykita quykuwayku, taytallay. Necesitanikum presenciaykita. Wakinniykum llakipi, taytay. Kusikuyta quwayku sunquykupi. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Qanman kachun gloria, Diosllay, taytallay. Qanman kachun alabanza. Aleluya, alabay Diosninchikta chaypi. Laduykipim kachkan Tayta Dios. Oh, aleluya, aleluya. Gracias, papallay. Gracias, Diosllay. Aleluya, aleluya. Amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Kay Diosninchikpa qillqanta uyarikuspaqa sunqunchikmanmi churananchik ñañaykuna. Kay mundupim kachkan achkallaña religionkuna. Achka achkallañam pantachichkan runa masinchikta. Imaraykum chay kachkanchik kay tiempos finales nisqanpi. Aleluya, profeciakunan cumplikuchkan. Chaymi kay qillqata tukuy sunqunchikwan uyarikunanchik, sunqunchikman churananchikpaq. Aleluya, Tayta Diosmi nin, imataq imatataq munan Tayta Dios. Aleluya, kay apóstol Pablo nichkan kay Tesalonicenses kay kay qillqapi Bibliapi. Amén, paypa agradonpaq kawsananchikta. Kay pachapim ñuqanchik purichkanchik pruebapi hina, pero ñuqanchikmi batallananchik, vencinanchik mana allinkunata hinaspa mañakuspanchik payllapaqña kawsananchik. Mañakuspanchik, mañakuptinchikmi Tayta Dios fuerzata quwasun. Mañakuptinchikmi pay apamuwasun wasinman. Kay wasinman chayamuyqa ñañaykuna hatun sumaq bendicionmi. Manam cualquieraqa chayamunmanchu kay Diosninchikpa wasinman. Chaymi qam niy Tayta Diosta gracias papay. Wasiykiman chayaykamuni. Wakinkunam pantasqa purichkanku. Wakinkunam engañakuchkanku. Hinaspam Antiguo Testamento, Iglesia primitiva. Amén. Aleluya. Nisqanman hina paykuna nin. Aleluya. Wasin wasinllam purira. Pero mana ñuqanchikqa kachkanchikchu iglesia primitiva. Ñam pasarunña. Aleluya. 2000 wata. Amén. Apóstol Pablo manam quedarqachu Jerusalenllapichu. Apóstol Pablo chayarqa gentil razaman. Hinaptinmi kay qillqa sumaq qillqa chayaykamurqa kay Perú llaqtanchikmanpas. Kay palabra chaskikunanchikpaq. Aleluya. Hinaspapas Tayta Dios munarqam paypa wasin ruwananchikpaq. Pay kaypi presencian kananpaq. Kaypim presencian. Manam wasiykipichu, kaypim presencian. Manam callepichu, manam maypipaschu, manam playapichu, manam, aleluya, kay wasinpim Tayta Diospa presencian. Kaypim Tayta Dios sanuyachin runakunata. Kaypim Tayta Dios Santo Espirituwan juntachisunki. Aleluya. Kaypim Tayta Dios unquptiykipas sanuyachisunki. Iman hampa kachkan necesidad, paymi qusunki. Paymi. Pero ichaykuna chaskikunaykipaqmi qam ñañallay, turallay, uyarikuspayki, Tayta Diospa qillqanta uyarikuspayki, qam, aleluya, kuyapayanayki qillqanta, respetanayki qillqanta, hinaspam kasukunayki. Kay Tesalónica llaqta, aleluya, chayna batallapi purirqa, amén, aleluya, probleman karqa, kayna wakna, pero kay, aleluya, apóstol Pablo, aleluya, nispa nirqa, qamkunataqa yachachirqaykichikmi Diospa munasqanman hina kawsanaykichikpaq. Sichu qamkuna Diospa munasqanman hina kawsankichik, allinmi kankichik. Kusikuy hamunqam. Aleluya. Paypa munasqanman hina puriptinchikqa kusikuy hamunmi, hawkayay hamunmi, atiymi hamun. Aleluya. Tayta Dios sirvikuyta mastaraq munasun. Aleluya. Chaymi ñuqanchik, aleluya, kay qillqata uyarikuspanchik yachachkanchik Tayta Diospa voluntadninta. Imanata munan Tayta Dios? Aleluya, kasukunanchikta, uyarikunanchikta, paypa agradonpaq kawsananchikta, allin kawsakunanchikpaq. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Imamantataq apóstol Pablo yachachirqa? Señorninchik Jesucristopa yachachikuyninkunata. Imatam ñuqanchik yachachichkanchik runakunaman? Señorninchik Jesucristo yachachisqanta. Imatataq munan Señorninchik Jesucristo? Aleluya, ñawiyuq kananchikta, Santo Espíritu vidanchikman hamunanta, wakin runakunaman yachachinapaq, saqra wischunapaq. Aleluya, kay millay runakunam, gloria al Señor, engañachkan, aleluya, runa masinchikkunata. Amén. Pero qamtam Tayta Dios uqarisunki chay runa masiykita yachachinaykipaq, paykuna salvakunanpaq, ñañallay. Aleluya, salvakunanpaq. Alabay Tayta Diosta. Amén, amén. Aleluya. Chaymi kay verso 6 pi nin, chaynaqa amaya pipas runa masintaqa kamichunchu nitaq engañachunchu. Kay tiempopi engañan runakuna Tayta Diospa palabranwan. Aleluya. Chaytaqa manam allinchu chay ruwasqa, Tayta Diosmi vengakunqa. Tayta Diosmi castiganqa chayna runakunata. Chaymi ñuqanchik mana piwanpas peleaspa, Tayta Diosta kuyaspa ñawpaqman rinanchik. Ñawpaqman rinanchik. Aleluya. Haykam ñawpaqman richkanchik. Aleluya. Tayta Diosta kuyaspanchik, payta kasukuspa, payllatam kasukunanchik, ñañaykuna. Imata kasukusun, pitaq kasukusun? Bibliata, aunque Satanaspas yachan Bibliamanta, hawanmi Bibliata, pero ima ninmi Tayta Dios, pitaq rimapayasunki? Pitaq qamta rima yachachichkasunki? Aleluya. Ima qaritaq, ima warmitaq? Chay warmi Cristowanchu kawsan icha saqrawanchu? Imaynam testimonio? Amén. Chay qaripa. Aleluya. Kanchu warmin? Iskay warmiyuqchu, kimsa warmiyuqchu? Imaynam warmin? Pay warmipa sierva de Dioschu? Imaynam purin? Aleluya. Tayta Diospa qillqanqa nin, kay palabra predicanapaqqa kanmi requisito. Amén. Manam cualquiera predicanmanchu. Aleluya. Pim predicanan wasinpi allin allinchasqa vidan kaptin, warminpas, aleluya, wawankunapas lliw cristiano kaptin, chaynam hasta diaconokuna kananpaqpas, líder kananpaqpas, aswan kay predicanapaqqa aswanraqmi allinta cumplinanchik Bibliata. Mana allin cumpliqkunataqa manam uyarinachu. Chaypim kachkan Satanás. Entiendiyña, chaypim kachkan saqra. Tayta Diosmi nin, saqraqa sumaq miski, miski simiwanmi presentakun. Manam presentakunqachu waqranwanchu, nitaq chupanwanchu, manam. Sumaqllas presentakun. Amén. Chaymi qamkunapa kanan iñikuy sunquykipi Tayta Dios kuyay discernimiento de espíritus nisqan hina. Chaymi hamun Santo Espíritu chaskiptiyki, maskanaykim chuya espirituta. Aleluya. Imapaq? Kay obran ruwanaykipaq, saqra wischunaykipaq, wasiykimanta, engañomanta. Kaymanta lluqsiykunki, qhipapin suyasunki Satanás. Hinaspam, aleluya, kay yachasqaykita, aleluya, qichunanpaq, amaña kutimunaykipaq, amaña iñinaykipaq. Pero si qam kanki espiritual, qam kusisqañaña ninki, Taytay, kay chaskikusqaytaqa apasaqmi, agraduykipaqmi purisaq, voluntadniykipim purisaq, Taytay, aleluya, haykam kusikunkichik. Amén. Ninmi Tayta Dios, payqa manas ñuqanchikta uqariwarqanchikchu, nitaq salvawarqanchikchu millakuypaq kawsananchikpaq, llullapi kawsananchikpaq, chiripi kawsananchikpaq, aleluya, rebeldiapi kawsananchikpaq. Ñuqanchiktaqa Tayta Dios salvawarqanchik paypa voluntadninpi kawsananchikpaq, payta kasukuspa kawsananchikpaq, allin vidanchik kananpaq. Mana allin ruwaqkuna, mana llutankuna rimaqkunaqa, aleluya, wakinkuna uyariychik, quechua rimaqkuna llapallan mundopi, wakinkunam uyarinku pi hamusqanta wasinman tukaykun, pitaq testigo de Jehová, yaykumuy, yaykumuy, yachankichu Bibliata, yaykumuy, Satanás yaykuyku. Yachankichu Biblia, manam wasinchiktaqa kichachwanchu. Aleluya. Ima runa mana alli runamanqa riqsinanchikmi, pitaq wasiykiman hamuchkan, riqsinkichu chay chay qarita, chay warmita, imaynam vidan, imaynam kawsan, chay qaripa llamkaynin kanchu, icha qullqiykitachu, aleluya, kitasuyta munachkanki, pobrepaqmi kaykuna nispa, templotam ruwasun nispa, pitaq kamachin chaykuna ruwananpaq, aleluya, pantachisunaykipaq, Aleluya, kay obrapi maypipas Tayta Diosmi hayanan. Aleluya, warmita harita, aleluya, imapaq? Kamachinanpaq, unginanpaq. Aleluya, obrero, obrera nombrananpaq. Sichu mana pipas nombranchu, chayqa saqram. Aleluya. Maypitaq pastornin? Kanchu pastornin. Pitaq pastoran? Kanchu pastoran. Pitaq iglesian? Kanchu iglesian. Pim chay? Satanaspa wawan. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay Tayta Diosta. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Chaymi ñuqanchik ñañaykuna cuidakunanchik millay runakunapa, aleluya, chawpinpi kaymanta hinaspa vidanchikpas allinmi kawsasun. Sichu mana chaykunata ñuqanchik wikchupakuspa purichkan wakinkuna, manam ñuqanchikpas wikchupakuspa Biblianta, palabranta wikchupakuspa purichuanchu. Ñuqanchik aswanmi kasukunanchik. Wikchupakuqkuna, rebelakuqkuna, manam iglesiatachu, aleluya, wikchupakuchkan, ni predicaqtachu, manam. Paykunaqa wikchupakuchkan Tayta Diospa nisqanta, wikchupakuchkan kikin Tayta Diosta. Chaymi Tayta Dios, aleluya, tiempota hun wanakunankupaq. Sichu mana wanakunqachu, Tayta Diosmi vengakunqa ninmi kaypi. Kaypi, uyari kay verso 8, chaypim nin, chaynaqa kay yachachisqayta wikchupakuqa, manam runatachu wikchupakuchkan. Aswanqa Chuya Espiritupa husuqninchik Diostam wikchupakuchkan. Gloria kachun Tayta Diosman. Imaynataq ñuqanchik wikchupakuchwan Tayta Diosta? Ama ya wikchupakusunchu. Paypa agradunpaq kawsasun. Amaña huchapakuspa. Ñam Tayta Dios urquruwanchikña millay kawsaymanta. Hinaspam pay yawarninwan limpiaykuwanchikña. Musuq kawsayman, icha manaraqchu Cristota chaskikunki. Sichu manaraq Cristota chaskikunkichu, kunanmi Cristota chaskikunki. Aleluya, amaña huchapi kawsanaykipaq. Wakinkuna imaynataq chay manaña huchapi kawsayqa, atiymanchu chayna kawsayta? Atinkim. Cristo vidaykipi kaptinqa, lliwmi cambianqa, vidaykim cambianqa. Manaña huchapakuyta atinkichu, manaña aswanmi cuentata hukunki, aswanmi vidaykiman yachay hamunqa, hinaspam qam ninki imaynataq kay millay kawsaypi karqani. Chay hinaspam qam masta Tayta Diosta kuyanki, Bibliata liyinki, hinaspam Cristonchik trompeta tocamunqa hanaq pachamanta ripukusun kuska. Aleluya, pasakusun cruz. Kuska, chaymi ñuqanchik kaypi, aleluya, batallachkanchik. Haykam batallachkanchik ñañaykuna, turaykuna? Alabay Tayta Diosta, alabay. Aleluya, paypa voluntadninpim chuya vidapi chiqap cristianokuna, chiqap Tayta Dios kuyaqkuna purin voluntadninpi, pay munasqanpi, pay nisqanpi. Aleluya. Chaymi, amén, Primera de Juan capítulo 1. Amén, kichaykuy Diosninchikpa qillqanta. Amén. Primera de Juan capítulo 1, verso 12, 13. Amén. Chaypipas, aleluya, Tayta Diosninchik Juan nichkan kaypi ñuqanchikpaq. Amén. Juan apóstol, Chuya Espirituwan juntasqa. Amén. Pay kaynata nin. Amén. Churillaykuna, qamkunamanmi qillqamuykichik Jesucristopa sutinpi huchaykichikkunata Dios pampachasqanrayku. Huchanchiktam Tayta Dios pampacharun. Tayta mamakuna, qamkunamanmi qillqamuykichik qallariyninmantaqa qamkunapa riqsisusqaykichikrayku. ¿Ah? Aleluya. Entonces, Tayta Diosmi ñuqanchikta, amén. Juan, capítulo Juan, perdón, es primera de Juan, Juan libropi, Juan, capítulo 1, amén. Capítulo 1 de Juan, kichaykuy mamay, kichaykuy, kichaykuy. Confundurikuni, amén, gloria a Dios. Tayta Diosman kachun gloria. Amén. Aleluya. Kaymi aswan hatun promesa, ñañay, hatun promesa. Haykam payta chaskispa iñiqkunamanmi ichaqa atiyta qurqa Diospa churinña kananpaq. Uyarichkankichu? Aleluya. Haykam, hayka, llapanta. Amén. Aleluya. Chaskirqa Tayta Dios paypa wawanña kananchikpaq, churinña kananchikpaq. Paykunaqa manam nacirqachu yawarmantachu, nitaqmi aychaman hinachu, nitaqmi runapa munasqanman hinachu, aswanqa Diospa munasqan hina. Aleluya, amén. Entonces, haykam chaskinchik Cristonchikta? Llapanchik chaskinchik. Hinaspaqa ñuqanchik kachkanchik Tayta Diospa makinpi. Kunanqa ñuqanchik kanchik paypa wawanña. Manam manañam kanchikchu aychapa munasqan, manam. Tayta Diosmi espiritunwan huntaykuwanchik, yawarninwan mayllaykuwanchik, hinaspam ñuqanchik kanchik Tayta Diospa wawan. Hinaspa huchanchiktapa pampachaykun, millay vidapi kasqanchiktapas musuqyaykachin, chaymi ñuqanchik Tayta Diospa agradonpaq kawsananchik. Chaymi diferencia. Mundo kawsan, huchasapa religiosokuna kawsan munasqanman hina, pero Tayta Diospa wawankunaqa Tayta Diosta kuyaspa, Tayta Diosta kasukuspa. Chaypim yachakun, aleluya, Tayta Diospa wawan kasqanchikta. Yachakuchkankichikchu? Pipa wawantaq kachkanki? Kasukuchkankichu? Paypa makinpichu kawsachkanki? Aleluya, sichu mana paypa makinpichu kawsachkanki, munasqaykiman hina ruwachkanki, kunan niy Tayta yanapaway. Pay yanapasunki. Wawanña kanaykipaq. Aleluya, amaña bastardo kanaykipaq. Pikunataq bastardo? Aleluya, haykataq yachankichik padrastota, amén. Amén, wawa, hukmi taytan legítimo padrasto. Legítimo wawantaqa siempre legítimo, pero si kachunqa padrasto, manam legítimochu. Chaymi ñuqanchik kanchik Tayta Diospa legítimo wawan. Payta chaskisqanchikrayku. Cristo, Cristo sunqunchikpi kawsasqanrayku. Aleluya. Ñachu vidaykipi Cristo kawsachkanña. Alabay Taytanchikta, kusikuy Taytanchikwan. Paywanñam kawsachkanchik. Manam qipaman kutichwanchu. Aleluya. Mana ñuqanchik iñiyninchikta. Aleluya. Tuñichichwanchu mana. Ñuqanchikqa iñiyninchikpim kawsananchik Tayta Diospa, aleluya, voluntadninta ruwaspa. Chaypim riqsikunqa, aleluya, hinaspapas Tayta Diospa voluntadninta ruwanki, hamunqa sumaq huk atiy, Santo Espíritu hamunqa. Kuyasqaykirayku, kasukusqaykirayku, paypa voluntadninpi kawsakusqaykirayku. Allinmi Tayta Diospa voluntadninpi kawsakuy. Allinmi, sumaqmi ñañaykuna. Hamunmi llumpay kusikuy sunqunchikman. Chaymi salmista, aleluya, capítulo 40, verso 8, pay nirqa, ay Taytallay, ñuqaqa munarqani qampa voluntadniykipi kawsakuyta. Ima sumaqmi, aleluya, chayta munarqani. Chayta maskanayki qam. Taytay, munani voluntadniykipi kawsakuyta. Chayta munani. Munankichu? Kay salmista munarqa chayna puriyta. Qampas munanaykim. Munanaykim. Haykam ninkichik? Amén. Munay Tayta Diospa agradonpaq kawsayta. Chaypim chiqapuni tarinki hatun kusikuyta. Sichu mana munankichu paypa voluntadninpi kawsayta, vidaykipim llaki hamunqa. Imataq ham? Tutallamanta ninki, imamanta llakichkani? Imataq pasawan? Cristiano kani. Mana cristianochu kanki. Chiqap cristianokunaqa Tayta Diospa voluntadninpi purin, Tayta Diosta kasukuspa purin, hinaspam rikcharin kusisqallaña, aleluya nispa, gloria kachun Taytay, qanman Taytallay Diosllay. Gloria a Jesús. Chaymi en Salmo 143, 10. Amén. Tayta Dios, kay salmista nirqa, Taytay, yachachiway, yachachiway, qampa munayniykipim kawsayta munani. Aleluya. Imarayku qammi Dios kanki. Pipa voluntadninpitaq purisaq? Qampa voluntadniykipi. Qammi allin kawsayta huwanki. Yachachiway, yachachiway. Ima nichkanmi? Yachachiway. Sichu mana yachankichu, ninayki yachachiway. Yachachiway. Salmo 143, 10. Yachachiway. Mañakuy Tayta Diosta. Yachachisunki. Parla, parlay Tayta Dioswan. Tayta Dioswanqa parlanam. Tayta Diosqa uyarikunmi. Tayta Diosqa contestakunmi. Tayta Dios munan chuya purinanchikta, kasukuspa purinanchikta. Chaymi paypa voluntadnin. Mana yachankichu imataq Tayta Diospa voluntadnin? Kasukunayki voluntadnin. Agradunpaq purinayki. Manachu yachanki? Kay salmista hina niy, yachachillaway Taytallay, yachachillaway. Voluntadniykipi munasqaykiman hina kawsanaypaq. Qanmiki Diosniy kanki. Pitataq ñuqa kasukusaq? Qamllatam ñuqa kasukunay. Pitam kasukunayki? Payllata, Diosllanchiktam kasukunanchik. Amén. Chaymi, aleluya, kichaykuychik Mateo libropi. Amén. Chaypim qam yachanki, aleluya, Tayta Diosqa manam, aleluya, chaskinqachu mana voluntadninpi puriqkunataqa. Amén. Mateo 7:21. ¿Sabes imaninmi kaypi? Manam ninmi, uyariy chayta. Manam, Señorllay, Señorllay, nispa niwaqniykunachu Diospa munaychakuyninmanqa yaykunqa. Achkam ninku, Señorllay, Señorllay, pero manam paykuna yaykunqachu Diospa munaychakusqanman. Pitaq yaykunqa Diospa munaychakusqanman? Aswan hanaq pachapi kaq taytaypa munasqan ruwaqkunalla. Amén. Voluntadninta ruwananchik, yaykunanchikpaq. Imapaqmi valinman ñuqanchikpaq kay templopi kachkanchik munasqanchikman hina ruwanapaq? Mana atisunchu tayta Tayta Diospa munaychakusqanman yaykuyta, hanaq pachaman yaykuyta atisunchu munasqanchikman purispaqa. Sichu ñuqanchik kasukusun, palabranta kuyasun, respetasun, hinaspaqa yaykusunmi. Pero sichu qam kanki religioso, wasiykipi ni mañakunkichu, hinaspaykipas, aleluya, mana kasukuy kanchu autoridadta, kanchu qampa pastorniyki, kanchu pastorayki, munasqaykita ruwachkanki, llutanman richkanki, aleluya, manam yaykunkichu. Aunque Señor, Jesús, Jesús nispaykipas, Diosllay, manañam taytacha mamachawanchu kani, qamllawanñam papay, qamllawanñam, manam valinchu chay, mana kasukusqaykirayku, kasukunayki. Chaymi nin, mana, mana, claro y claro nichkan, manam Señorllay, Señorllay nispa, aleluya, niwaqniykunachu Diospa munaychakusqanmanqa yaykunqa mana. Aswanqa hanaq pachapi kaq Tayta Diospa munasqanta ruwaqkunalla. Hinaspapas nin verso 22, juicio punchawpiqa juiciom kanqa. Wakin runakuna piensan imatapas ruwakusaq imam pasanqa, kayllapim tukun, manam kanchu juicio, manam kanchu vida eterna, wiñay kawsay, manam kanchu, yanqam chay. Qam ninki chaynata, pero ima ninmi Biblia? Biblia mandan, manam qamchu mandanki. Biblia mandan, aleluya, yachay allinta, wanakuy huchaykimanta, aleluya. Chaymi juicio punchawpiqa achkallañam niwanqaku. Juicio punchaw chayamuptin, Señorllay, uyarichkankichikchu? Alabay Tayta Diosta. Uyarichkankichikchu? Amén. Uyarichik, ah? Juicio punchawpis achkallaña kanqaku. Señorllay, Señorllay, manachum sutikipi ñuqaqa rimarqani, predicarqani, kayman wakman llaqtakunaman rirqani predicaq. Hinaspapas unquqkunapaq mañakurqani, sanuyachirqani. Pitaq qam sanuyachinki? Ni ñuqa ni pipas sanuyachinmanchu. Cristom almakunata llakipayaspa sanuyachin. Manam runachu, manam runachu salvan. Amén. Aleluya. Hinaptinsi ñañaykuna. Amén. Señorninchik ninqa. Amén. Aleluya. Manam riqsiykichu pitaq kanki. Mana allin ruwaqkuna qayllaymanta anchuychik. Fuera ninqa. Allquta fuera. Munasqaykita ruwarqanki aw? Mana riqsiykichu. Pero Señorllay, ñuqa mañakurqani, sanuyachirqani, kaynata ruwarqani. Mana. Kaypiqa valen Tayta Diospa aleluya, paypa munasqanman hina kawsay, kasukuspa kawsay, humilde kaspa, sujetakuspa kawsaymi valen. Ñañaykuna, haykam alabankichik Tayta Diosta. Aleluya. Kikin Cristonchikmi nirqa, Bibliata leespayki, Biblia mandan, mana ñuqachu. Kikin, aleluya, Jesucristo, Juan capítulo 6, verso 40. Chaypim nichkan, kikin Señorninchik Jesucristo, aleluya, Tayta Diospa voluntadninta. Imataq Tayta Diospa voluntadnin? Aleluya. Payman kachun gloria. Amén. Ninmi kaypi, Taytaypa munasqanqa, verso 40, Juan 6, Taytaypa munasqanqa kaymi, Diospa Churinta rikuspa, payman iñiqqa wiñay kawsayniyuqñam, chayna iñiqtaqa tukupay punchawpim kawsarichimusaq, nispa. Ñuqam kani hanaq pachamanta uraykamuq tanta. nispam Jesús nirqa. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. 6:40 nin. Taytapa munasqanqa kaymi. Imataq taytapa munasqan? Diospa churinta rikuspa payman iñiqqa wiñay kawsayniyuqñam. Chayna iñiqtaqa tukupay punchawpim kawsarichimusaq. Cristopi iñiqkunam ñañaykuna wañusqanmantapas uqarisqa kanqa. Chay polvomantapas imaynaña uruñapas kaptin Tayta Diosmi atiynin kan cuerpos glorificadoswan ñuqanchik sayarinanchikpaq, hinaspapas sichu Cristo hamurunqa kawsaspalla hanaq pachata ripukunanchikpaq. Hatu hatunmi, achka achka, suma sumaqmi Tayta Diospa promesankuna. Chaymi ñuqanchik voluntadninpi purinanchik, payta manchakuspa. Aleluya, ama manchakuychu runata, manchakuy Cristota. Ale, paymi infiernoman manam, paymi salvasunki, paymi castigasunki, paymi hanaq pachaman apasunki, utaq infiernomanpas apasunki. Paylla, manam runachu, manam pipas. Manam pipas salvasunkimanchu. Cristo sapallan, Biblia sapallan, chuya vida kawsaylla. Aleluya, amén. Aleluya. Chaymi Juan 9:31. Aleluya. Yachanchikmi nichkan. Yachanchikmi ñuqanchikpas imayna. Leikuy Bibliata. Bibliapim sumaq palabra kachkan. Amén. Aleluya. Josué 9, Juan. Amén. Isqun raki. Chaymanta 31, 31. Kaynam nin, yachasqaykichikman hinapas Diosqa manam huchasapakunataqa uyarinchu. Qamkunam yachanaykichik, manam Tayta Dios huchallapi puriptinchik uyariwasunchu. Huchanchikmanta wanakunanchik, pay uyariwananchikpaq, vidanchikta salvananpaq, yanapawananchikpaq, imaynaña sasachakuypi kaptinchikpas, paymi yanapawasun. Pero ya, pero manam huchapi kawsaptinchik uyarinqachu. Aswanqa kasukuspa, kasukuspa munasqanta ruwaqkunallata, aleluya, Tayta Diospa munasqanta ruwaqkunatam ñuqa uyarisaq. Huchasapakunataqa manam. Chaymi wanakunanchik ñañallay turallay. Tayta Diosninchik yanapawananchikpaq. Hayka munankichik Tayta Dios yanapasunaykichik? Imata ruwananchik? Paypa munasqanman hina. Voluntadninpi kawsananchik, pero sumaqta, kuyakuywan. Aleluya, kuyakuywanpuni, mana fastidiowanchu. Ay, kaytachu ruwanay, kaytachu nin Dios, mana, mana chaynachu. Ñuqanchikqa ninanchik salmista hina, Taytay, ima sumaqmi voluntadniykipi kawsay, ima sumaqmi chuya kawsaypi kawsay, ima sumaqmi ñañaykuna turaykuna kuyakuy, ima sumaqmi Taytay presenciayki chaskiykuy, ima sumaqmi chuya espirituyki, kay ñanqa sumaqmi, aleluya, chaywan kusikunayki ñañallay turallay, gloria kachun Diosninchikman. Amén. Chaymi ñañaykuna, niyma ninmi, Juan 9:31, huchasapataqa manapunim uyarinchu. Hayka munankichik Tayta Dios uyarisunaykichikta? Mañakusqaykichikta. Mañakusqanchikta Tayta Dios uyariwasun. Aleluya. Aleluya. Pero sichu ñuqachu, ñuqanchik, llapanchik, Tayta Diosta kuyasun. Aleluya. Respetasun. Hinaspa paypa munasqanta ruwasun. Aleluya. Uyariwasunmi. Uyarichkankichu? Hayka munankichik uyarisunanchikta? Chaypaqmi ayunakunchik. A veces nin kachkan ñañanchikkuna, turinchikkuna, ayllunchikkuna unqusqa, mana mikusqa, ñakariypi, mana munankuchu iñiyta, rumi sunqu. Pero sichu ñuqanchik voluntadninpi kawsakusun, paypa nisqanman hina ñuqanchik kawsakusun, mañakuptinchik Tayta Diosmi tratanqa paykunawan. Tayta Diosmi salvanqa ayllunchikkunata. Tayta Diosmi salvanqa llaqtamasinchikkunata. Chaymi ñuqanchikpa tareanchik kachkan. Imam chay tarea? Tayta Diospa voluntadninpi kawsakuy. Haykam kawsakusun Tayta Diospa voluntadninpi? Kawsakusun Tayta Diospa voluntadninpi. Payta kuyaspa, payta manchakuspa, payllapi confiakuspa, ama pipapipas. Huktawan nichkaykichik. Payllam hanaq pachaman apawanchik. Payllam salvawanchik, payllam castigakun, payllataqmi infiernomanpas wikutisunki. Mana kasukusqaykirayku. Tayta Dios llapanchiktam saminchaykuwanchik. Llapanchikmi kachkanchik salvasqaña. Chaymi ñuqanchik ama kusatukunanchikchu nitaqmi rebelakunanchikchu. Ñuqanchik ninanchik, Taytay, ima ninanchik? Gracias. Hay imataq quechuapi gracias? Graciaslla, maw. Graciaslla. Gracias. Ima ninamantam gracias ninchik, Taytay, kayta huykuwanki, mana merecinichu, gracias, gracias. Qammi hatun Dios kanki, papay, gracias, gracias. Haykam gracias niwaqchik. Kusisqachu kachkanki? Sichu kusisqa kachkanki, gracias papallay ni, gracias yachaykachiwanki. Mamay, uyarichkankichu? Manam ñuqa castellanopichu rimachkani, quichuapi rimachkani. Entiendinaykichikpaq. Makiykita uqariychik puñuqkuna, manacha puñunchu pipas, aw? Alabay Tayta Diosta, alabay. Aleluya. Ima sumaqmi kay qillqa. Yachankimá? Huchasapataqa manapunim uyarinchu. Pero sichu ñuqanchik wanakusun, Tayta Diosta atikusun, voluntadninta ruwasun, apurawllam uyariwasun. Chaymi nin mañakamuwaychik, ñuqata qayakamuway chay takinapas, aw? Wawankunataqa munanmi qayakunanchikta. Haykam wawan kanchik? Haykam paypa wawan kanchik? Chaskirunchikñam Cristonchikta, wawanñam kanchik. Chaymi ñuqanchik qayakunanchik Cristonchikta. Paymi niwanchik ñuqata qayakamuway. Paymi salvaqninchik, paymi cuidaqninchik, paymi sanuyachiwanchik, paymi mikuchiwanchik, paymi punkutapas kichan ñañaykuna ñawpaqman rinanchikpaq. Saqra hamun ñuqanchikta atakawananchikpaq, pero Tayta Diosmi, aleluya, punkuta kichan kay wasinman chayamunanchikpaq, salvakunanchikpaq, wiñay kawsayman chayananchikpaq. Ñuqanchikmi richkanchik wiñay kawsayman. Ñuqa richkani wiñay kawsayman. Qamri? Chayrayku ñuqa, aleluya, mañakuni Tayta Diosta, ayunakuni Taytay, porque kaykunaqa valientepaqmi. Manam chay mawla runakuna, kunan risaqchu, paqarinñach risaq. Imamantaq ayunasaq? Imapaqtaq? Yanqa, manam chaykunapaqchu. Kaypiqa, aleluya, qarikuna valiente, siguisaqmi. Arí, kunan Tayta Dios bautizaykuwan, munanim dones del Espíritu, munanim palabra Tayta Dios llumpay hinaspa predicayta munani, pero munasqaykiman hina, voluntadniykipim kawsayta munani, manam pinqaypichu kawsayta munani, wakinkunam pinqaypi kachkanku. Runakuna rimachkanku millay ruwasqanta, ama qanmanta pipas rimachunchu. Pim yanapasunki chayta? Tayta Diosninchik. Chuya vidaman churakuyqa allinmi. Kikillanchikqa manam atisunchu, Cristonchikmi yanapawasun. Amén. Chaymi Romanos libropi, kichay Romanosta, amén, Roma llaqtaman, Tayta apóstol Pablo qillqarqa, capítulo 12, verso 2, nin claro y clarota, nin kaynata. Aleluya. Kay tiempopi runakunapa ruwasqantaqa ama qatipaychikchu. Kachkanchikmi kay mal añokunapi, millay tiempopim kachkanchik. Chay llaqta Sodoma Gomorra nisqan llaqta millay huchapi purirqa, chaynam kay Perú llaqtapi tukuy lawpi runakuna huchallapiña, chiqnikuyllapiña kachkan. Chaymi nin, kay tiempopi runakunapa ruwasqantaqa amapuni qatipakuychikchu. Haykataq qatipakuchkankichik? Amas qatipakunanchikchu. Aswanqa yuyaymanaykichiktayá allinmanña tikraychik. Chaynapi kawsayniykichik musuqña kananpaq. Chaynata kawsaspam yachankichik imaynam Diospa munayninman hina hinaspa mana pantaspa paypaq hina kawsayta. Ima sumaqmi ñañallaykuna. Manam qatipananchikchu kay mundopi purisqankunata. Aswanmi ñuqanchik tikrananchik. Maymanmi tikrananchik? Tayta Diospa munasqanman. Taytay, entiendechiway qillqaykita. Manam puriymanchu kay runa hina, kay runakuna, millay runakuna hina. Taytay, sunquyman churay, chuya vidapi kawsanaypaq, munasqaykiman hina kawsanaypaq. Aleluya. Amén. Tayta Diospa munasqanqa sumaqsi. Amén. Sumaqmi. Ninmiki. Aleluya. Paypa munasqanqa chiqap. Aleluya. Yachaymi. Aleluya. Diosta yupaychaspa allin kawsaymi. Allin kawsaymi, ñañallay, turallay. Haykataq qamkuna allin kawsayta munankichik? Chaymi chayaramunkichik kayman. Tayta Dios yanapawananchikpaq. Tayta Dios, aleluya, vidanchikta ñawpaqman apananpaq. Aleluya. Chaymi Tayta Diospa voluntadnin ñañaykuna. Chaymi Primera de Pedro capítulo 2:15 nin, kaymi Tayta Dios voluntadnin, allinta ruwaspaykichik chay millay runakunata upallachinaykichikpaq. Manam cristianokunamanta runakuna rimanmanchu mana allinkunata. Ñuqanchikqa allintam, aleluya, vidanchikta kawsachinanchik runakunapas riqsiwaspanchik. Imata ninanpaq? Wakunaqa allintam kawsan, Cristowanmi paykuna. Paykunaqa manam llullachu, manam suwachu. Achkalla llullakuna predicachkanku, llulla, llulla, nina hallukuna purichkanku. Pero manam chaynachu kanayki, qamqa kanayki chiqap warmi, chiqap qhari. Aleluya. Hinaspa Tayta Diospa nisqanta uyarikuspa, kasukuspa. Haykam kasukunkichik? Amamá tikrankichikchu munduman purisqan hina. Wakinkunam tikranku. Uyarirunku, aleluya, arí, allinmi, allinmi. Paqarisnintinqa mundano runakunan, he, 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 mikuykamusun. Amén. Paykunam bendikunku conciencianta, aleluya, mikuychawan. Utaq, utaq tuparun amigunwan, mundano amigunwan, mundanawan. Amigun nin, aleluya, nin kaynata. Mikuykamusun amigo, cevichichata mikuykachimusqayki, gustankim cevichichata. Ari, yaw, minas mikuykachin, hinaspa llutanman riman llutankunata, chaypi almantas pierderun. Wakinnin cervezachata, ay, tomaykusun. Ah, manam pipas kanchu rikuwanchu, mana pipas kanchu. Tayta Dios rikuchkasunki. Chay millay ruwasqaykikunata Tayta Dios rikuchkasunki. Imayna warmiyki kachkan, qawachkanki huk warmita, hukta, hukta, hukta. Aleluya, kachkan achkan runakuna. Bibliata hapispa, hapispa, purispa enamorachkanku. Warmita, casado kachkaspa. Aleluya. Chaynam kachkanku. Qam chaytachu uyarichkanki? Adúltero runata, iskayura millay runatachu uyarichkanki? Yachanaykim kay qillqata riqsiqkuna warmita, qarita, siervota, siervata uyariyta. Aleluya. Ministeriowan, testimoniowan. Aleluya. Ñuqanchik kanchik kaypi hatun testimoniowan. Kachkanchik ya kay lugarkunapi yaqa, aleluya, 15 wata. Obrerokunapas kanña kaypi. Miembrokunapas kanña kaypi. Fiel warmi, fiel qarikunapas kanña kaypi. Tayta Dios kuyaqkuna kan kaypi. Aleluya. Allin kawsaqkuna ña jovenkunapas casarakunku. Kusisqallaña ripunku obraman. Amén. Chaytam ruwan Tayta Dios alli sunqu kaptinchik. Wawanchikkunapaq chay mañakunanchik. Sichu qam kanki al padre de familia, madre de familia, quechua rimaq. Millaypi purichkanki, imatataq ruwachkanki? Ñakasqam purichkanki. Wawaykikunapas qamrayku ñakasqa purichkan. Chaymi ñuqanchik consagrakunanchik. Ñuqanchik consagracionpi purisun, wawanchikkunapas saminchasqan kanqa. Aleluya. Allin kawsaypim paykuna purinqa. Sichu qam millaypi purichkanki, aleluya, chay ñakasqa kasqaykim pasachkan wawaykikuna. Chay mana kasusunkichu. Chaymi escapachkanku. Adolescentella, pasakusaqmi, enamoradoywan, munanichu, ha, ha, ha. Mana kasukusunkichu. Qam rebelde Tayta Dioswan kasqaykirayku. Millay runa kasqaykirayku. Chaymi wanakunayki. Sichu mana wanakunkichu, juiciomanmi yaykunki. Aleluya. Juiciomanmi yaykunqaku millay runakuna. Chaymi Tayta Dios adviertewanchik, ama chayna kaychu. Tayta Dios voluntadninpi kawsay, allin kawsay. Tayta Dios wawanñam qamqa kanki nispa niwanchik. Evangeliokuna. Sumaqllataña Tayta Dios rimapayawanchik. Haykam kusikunkichik kay sumaq qillqawan. Kasukuyari, kasukuy, kasukuy. Aleluya, amén. Aleluya. Ima nirqam Romanospi? Capítulo 12, 2. Amapuni qam, aleluya, tikrakuychu. Utaq amapuni qam, aleluya, aleluya, kay tiempokunapi runakunawan chay ruwasqankuna ama qatipaychikchu. Qatipayqa pay hinalla kayta munanki. Paypas ruwan. Bibliata hapiptinchu qam qatipanki. Diablopas hapinmi Bibliata, entiendenki. Aleluya. Yachanaykim pi vidan kasqanta, imayna kasqanta uyarinaykipaq. Ama uyariychu. Llutanmanmi richkanki. Yuyarinkim qam, nirqaykim, mana upallachu kachkani, nirqayki. Yuyankim qam juiciopi kaspayki mana wanakuspaqa. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Amén. Aleluya. Primera de Pedro, Gloria a Jesús, 2.15. Aleluya. Kaymi huktawan nichkan kaypipas Pedro, apóstol Pedro. Nichkan huktawan. Kaymi Tayta Diospa voluntadnin. Yachaychik kaymi ima allinkunata ruwaspaykichikmi, allin testimoniyuq kaspaykichikmi, chay millay runakunata upallachinkichik. Imaynam testimonioyki? Imaninmi runakuna qanmanta? Waqa huk warmiyuqmi kachkan nisunkichu. Waqa traguchatapas tumachkanmi. Waqa llulla llulla nichkasunki. Kusa tukuq runa, waqa engañakuq runa. Huk warmiwan purin. Cristianakunata masta gustan. Señor te reprenda, Satanás. Amén. Cuidakuychik jovencitas, cuidakuychik. Hasta qamkuna jovenkuna, pim amiguykichik. Sichu qamkuna juntakunkichik, huk millay runa. Amén. Wakin jovenchakunam, aleluya, mikuyrayku o sumaq miski simiwan rimayku engañachikuchkan. Paykuna engañachikuchun, qamkuna ama engañachikuychikchu. Cristuta masta, palabranta masta kuyay. Palabranmi valen ñañallay turallay. Kay wasimpi kaymi valen, kasukuymi valen, voluntadninpi puriymi valen ñañallay. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay ñañallay. Chaymi ñuqanchik allin testimonioyuq kananchik. May llaqtapi, mayman rispapas allin testimonio, Ayacuchopi, Huancavelica, Cusco, maypim achka uyarikuchkanku, imaynam testimonioyki. Amén. Wakinkunam nin, San Pablomantam kani. Aswansichu, qam kanki San Pablomanta, yachanki imayna doctrina kaypi kasqanta. Aleluya. Wakinkunam llullakuspanku, manam sirvam ñuqata nimuwan predicanaypaq llullam ñuqa pitapas kacha, aleluya, obrerokunataqa, oficialkunawanmi firmachispa apachina kaymantaqa. Amén. Manam chaynallachu, mana. Pastor kay obrapi kayqa Tayta Diosmantam hamun. Hanaq pachamantam hamun, ñañallay, turallay. Aleluya, alabay Tayta Diosta, alabay. Amén. Gloria kachun Tayta Diosninchikman. Y primera de Juan, tukunanchikpaqña liykuy kay sumaq pasajita. ¿Sabes imaninmi Tayta Diosninchik? Kichaykuy, kichaykuy. Primera de Juan. Amén. Suma sumaq palabra. Nin kaynata. Sunquykiman churay kay palabrata. Amén. Kay qillqata. ¿Sabes imaninmi? Pipas kapuqniyuq kachkaspan runamasinta imamantapas muchuqta qawaykunman hinaspa imallatapas mana quykuqa yaqachum Diosta kuyanman. Aleluya. Primera de Juan 12, 17, 12, perdón, 12, 17. Primera de Juan 2, 17, perdón, perdón. Imata lichkani. 2, 17. Kaymi. Kay pachapi mana allin ruwaykunawan, mana allin munaykunata tukuruqlla Diospa munasqanta ruwaqmi ichaqa wiñaypaq kawsan. Amén. Kay mundopi imapas pasarunlla. Amén. Primera de Juan 2, 17. Kay mundopi pasanlla, pasanlla. Pero pim allinta takyanqa, Tayta Diospa voluntadnin ruwaq. Tayta Dios kasukuq. Aleluya. Kay mundopim pasajerolla kanchik. Wañusun huk punchaw. Yanqataq wañuruwaq llutampi kawsaspa. Qamqa wañunki Tayta Diospa voluntadninpim, Tayta Diospa makinpim, munasqanman hina ruwaspam wañunki. Amén. Manam chaskisunkichu. Llutampi puriptiykiqa manam chaskisunkichu. Haykam alabankichik Tayta Diosta ñañallay, turallay. Aleluya. Chaymi Tayta Diosninchikqa chuya. Chuyam Diosninchik. Chaymi pay chuyay chuya munan ñuqanchikpas chuya kananchikta. Amén. Isaías testimonionta willakamun. Isaías, aleluya, capítulo 6. Chaypis pay rikusqa trononta suma sumaqta Tayta Diospa. Hinaptinsi kay pachan kayna yaqa chayamusqa wak hatun trononmanta kay pachakama hina. Aleluya. Hinaspas pay rikusqa sumaq angelkunata chipikiariqta, yura yuraqta. Hinaspa chay angelkuna kasqa alas, imataq quechuapi alas? Raprayuq, hatun raprayuq. Chaysi paykuna niq chuya, chuyam kanki taytay. Yupaychasqaku suma sumaqta rikuykusqa huk runa, kay pachapi runa, Isaías profeta runa. Chaymi revelación Tayta Diosninchikqa chuyam. Aleluya. Tayta Diosninchikqa chuyam. Hermana Celia, Tayta Diosninchikqa chuyam. Chaymi wawankunapas chuya kanan. Haykam chuyata gustankichik chuya vidata. Gustankichik chuya vidata. Amén, gustay, gustay. Munay chayta. Chay munaqkunam Tayta Diospa wawan. Mana chuya vida munaqkunaqa Satanaspa. Amén, icha ñuqa Satanaspachu kani. Capazchik engañarichikunki, engañarachikunki, kaypim Tayta Dios kachkan vidayki wanakunanpaq. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Gloria a Dios, aleluya, aleluya. Amén. Gracias Taytallay. Gloria al Señor. Amén. Así que ninmi Tayta Dios imaynam pay chuyan nichkan Primera de Pedro capítulo 1, 15, 16. Imaynam pay chuya, chaynam qamkunapas chuya kanaykichik. Sichu mana chuya kayta atinkichu ñañallay, mañakuy Tayta Diosta. Tayta Dios qusunkim chuya vidata, Santo Espiritunta qusunki, yanapasunki munaptiykiqa. Sichu mana munankichu, mana imapas kanqachu. Huchaykimanta mana wanakuyta munankichu, imata mañakunki. Sichu ña Tayta Dios nirawanchikña, huchataqa, huchasapa runataqa ma uyarinchu. Wanakuqkunata uyarin. Chuya vidaman, voluntadninman yaykuqkunatam Tayta Dios uyan, uyarin, hinaspa yanapan, hinaspa wawanpaq chaskin, hinaspa musuqyachin ñañallay turallay. Sayariykusunchik. Imaynaya kachkan vidayki. Aleluya, ñam ripukusunña hanaq pachaman. Aleluya, Taytay Diosllay. Sichu Tayta Dios rimapayaykusunki, qunquriykuy chaypi, hinaspayki parlay Tayta Dioswan, willakuy vidaykita, niy Taytay, ari manam gustawanchu chuya vida, ari huchasapam kani, Taytay mastaraq chuyayachiway. Aleluya, kay qillqayki ñuqapas willanaypaq, kay millay runakunata Taytay, aleluya, desmascaranaypaq. Aleluya, achkam kachkan llutan rimaqkuna, engañaqkuna. Taytay uqariway niy, uqariway papallay. Qamman kachun gloria, alabanza, aleluya, aleluya. Oh Jesús, qunqurikuy chaypi, qunqurikuy. Aleluya, aleluya, Taytay. Qhaway wawaykikunata, Taytay, wischuy, llapa supay, llapa mana allinta. Urrabayakiya se, Padre. Qam Taytay tratachkanki almanta, wak achka, achka, achka llaqtakunapi uyarikuqkunata. Salvay, Taytay, salvay, papallay. Aleluya, mañakuqkunata musuqyachiy vidanta. Qam kutimunkiñam, Taytallay. Mam yanqallachu predicachkaniku kay qillqata. Almakunaraykum, Taytay. Qammi kamachiwankiku, Taytay. Qampuni salvay almakunata. Unquqkunatapas sanuyachiy. Chay millay vidapi kaqkunatapas, Taytay, llakipayaykuy. Oh, Jesús de Nazaret, Dios Taytallay, amina kaspayki uyariykuy wawaykikuna mañakusqanta. Salvay kay llapallanta, Taytay, huchanta limpia yawarniykiwan. Limpiay, chuyayachiy, Taytay, chuyayachiway niy, chuyayachiway, Diosllay, chuyayachiway. Aleluya, aleluya, gracias. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytay. Alabay, Tayta Dios, alabay. Aleluya, aleluya. Takiykusun Tayta Diosta chuyam kanki, chuyam kanki Diosnillay nispa. Chay sunquykipi qampas takiykuy chay may kasqaykipi niy Tayta Diosta chuyam kanki. Aleluya. Chuyam kanki munayniyuq Diosnillay. Kuyaywanmi adoramuyki, sunquywanmi nikamullayki. Chuyam kanki, chuyam kanki, Taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Nispapunim adorasunki, qusqayki. Kimsa sutikipi sapan Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Nichkasunki qunquraspanku, angelkuna kusikuspanku. Chuyam kanki, chuyam kanki, Taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Kuyaspaqa ancha kuyakuq, sentenciaspa huklla rimayku. Astawanmi riqsikuyki, Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Rikullanim rurasqaykipi, inti killa quyllurkunapi. Wayta sacha tukuy kaqpim Taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Rikullanim rurasqaykipi, inti killa quyllurkunapi. Wayta sacha tukuy kaqpim Taytallay. Aleluya, chuyam Dios ninchik. Hatunmi taytanchik, aleluya. Yupaychay ñañallay, yupaychay. Kawsanmi, paymi yanapaqninchik. Paypa makinpi kawsasun, paypa munasqanman hina kawsasun, ñañallay, turallay. Gracias, taytay. Gracias, Diosllay. Aleluya, aleluya. Pim kawsan. Al Rubén apuramuya. Gloria a Jesús. Amén. Napaykusunchik. Gloria a Jesús. Amén. Kachkan saludukuna. Gloria a Jesús. Amén. Napaykusunchik. Pastor Freddy Loaiza haykam. Reinapa esposonmi uyarikamuchkan. Reinapa haykam saludankichik reinata. Amén. Ari, hijita linda. Kaypim kachkaniku. Amén. Pero sunquykupim qam kachkanki chaypi quechuakunaman. Ñachu ruwaychikña Nazcapi campañata rinaykupaq. Amén. Gloria al Señor quechuapi. Amén. Samuel de la Cruz. Pastor Samuel, Tayta Dios saminchasunki. Leonidas Guisado. Aleluya. Villarrica, Pasco. Haykam. Aleluya. Pastor Leonidas. Amén. Manuela Chipana. Edgar Prado. Alicia Flores. Sierva Alicia. Ayacucho Huacán, Pinagua, chaypim amén, kachkan paypas, Angelino Araujo, Ayacucho, hermano Angelino Araujo, Tayta Dios saminchasunki, Marta Tristán Barzola, amén, Nazaria, amén, Puerto Maldonado manta, ñañaykuna, achkallaña uyarikamunku, Paula Peralta, gracias, saluduykichikmanta, Nesida Echajaya, Daniel Cruz, Rafael Pariona, Tayta Dios saminchasunki. Gracias, saluduykimanta. Nelly Ruth Ayma, Blanca Pérez, Chilemanta ñañaykuna. Aykan kusikunkichik, Tayta Dios saminchachun Chilita, amén. Victoria Sango, Sanilda Ramos, Daniel Cruz, chaymi ñuqanchik, también napaykunchik, wak Argentinapim kachkan huk quechua servicio, amén. Aleluya, haykam Argentinata riyta munankichik. Aleluya, kay pandemiakuna pasaptin capazchiki ripusun fielkunawan Argentinata mañakusun Tayta Diosta. Amén. Aleluya, haykam kusikunkichik. Amén, gracias, aleluya. Haykam despidikunkichik kay ñañanchikkuna, turinchikkuna, ayllunchikkunan hawakamun. Huk abrazo llapaykichikpa, Tayta Dios saminchasunkichik. Amén. Aleluya, kaypim kasaqku martespi, aleluya, las 6 de la tarde, juevespi las 6, kay domingo las 5 de la tarde. Kaypim obrata ruwachkaniku kay redes sociales ukuntakama. Hinaspapas almakunan chayaykamuchkan Tayta Diospa wasinman. Pim kawsan. Cristo. Pim chayta ruwan, Cristonchik. Alabay Tayta Diosta. Amén. Así que Tayta Dios saminchasunkichik. Amén y amén. Haykam alabankichik ñañaykuna.